Il faisait rire, pleurer ou rêver. Et pourtant, derrière les projecteurs, c'était une autre réalité, une réalité sombre, noyée dans l'alcool. Certains buvaient pour oublier, d'autres pour tenir le coup. Mais tous y ont laissé leur santé, et parfois leur vie. Voici 10 stars françaises détruites par l'alcool jusqu'à la mort. Patrick Dewaere, l'un des acteurs les plus brillants de sa génération, a marqué le cinéma français des années 70. Tourmenté, hypersensible, il incarne des personnages à fleur de peau, souvent en rébellion contre l'ordre établi. Mais derrière le talent se cache un homme rongé par ses démons. L'alcool devient pour lui un refuge. Il boit pour calmer ses angoisses, pour fuir ses blessures d'enfance et ses échecs amoureux. La célébrité ne suffit pas à combler le vide. Il tente de se reconstruire, sans succès. Le 16 juillet 1982, à l'âge de 34 ans, Patrick Dewaere se tire une balle dans la tête. Sa mort choque le pays. Mais peu osent de parler de ses addictions. L'alcool a accéléré sa descente, a nourri ses idées noires, a brouillé sa lucidité. Derrière le sourire fragile, il y avait un homme qui souffrait en silence. Une fin brutale, accélérée par l'alcool. Jean Gabin, monument du cinéma français, incarne l'image du mâle viril, dur au cœur tendre. Il a marqué des générations avec des rôles mythiques dans La Grande Illusion ou Le Clan des Siciliens. Mais dans la vie, Gabin est un homme d'excès, fumeur invétéré, amateur de bon vin et de spiritueux. Il ne cache pas son amour pour la table et la boisson. Avec le temps, son corps en paie le prix. Problèmes de santé, crises à répétition, affaiblissement progressif. L'alcool a joué un rôle majeur dans la détérioration de son état physique. Il meurt en 1976, à 72 ans, usé, malade, loin de l'aura glorieuse de ses débuts. Pourtant, son image reste celle d'un roc. Ce que l'on oublie souvent, c'est que même les géants tombent. Et parfois, ce sont les vers levés qui creusent les tombes. Une légende rongée par les excès. Mireille Balin, beauté fatale du cinéma des années 30, incarne le glamour à la française. Elle triomphe dans Pépé le Mocco aux côtés de Jean Gabin. Mais sa carrière est brisée par l'occupation. Soupçonnée de collaboration pour sa liaison avec un officier allemand, elle est arrêtée à la Libération. Incarcérée puis rejetée, elle devient persona non grata dans le milieu artistique. Isolée, ruinée, elle sombre dans l'alcoolisme. Ses tentatives de retour échouent. Elle finit dans un couvent puis dans un hospice. L'alcool a aggravé sa chute, brouillant son esprit, détruisant sa santé. Mireille Balin meurt en 1968, à 59 ans, seule et oubliée. Sa fin est d'une tristesse insondable. D'icône adulée, elle est devenue une ombre. L'histoire ne lui a jamais pardonné, pourtant elle méritait mieux. Une diva, déchue par l'alcool et le jugement. Serge Gainsbourg, le poète provocateur, le génie du mot tordu, a toujours flirté avec l'autodestruction. Alcoolique notoire, il transforme sa dépendance en image de marque. Il boit sur les plateaux télé, insulte à moitié ivre, multiplie les provocations. Derrière le masque de Gainsbourg, il y a un homme brisé, dépressif, lucide sur sa propre chute. L'alcool devient sa muse et son poison. Son foie en souffre, son cœur aussi. Il refuse de se soigner sérieusement, malgré les alertes médicales. En 1991, à 62 ans, il meurt d'une crise cardiaque, affaibli par des années de consommation excessive. Sa fin est à l'image de sa vie, intense, dérangeante, mais terriblement humaine. Serge Gainsbourg est mort comme il a vécu, en brûlant la chandelle par les deux bouts, une existence ébranlée par la bouteille. Jean-Claude Brialy, acteur emblématique de la nouvelle vague, il a traversé le cinéma français avec élégance, intelligence et ironie. Il incarne la finesse, l'humour, le charme à la française. Mais derrière les projecteurs, il mène une vie mondaine faite de fêtes, de dîners, de verres levés. L'alcool devient une habitude, un carburant quotidien. Avec les années, il en paye le prix. Son foie s'abîme, son corps décline. Brialy ne cache pas ses excès, mais garde toujours une façade de légèreté. En 2007, il meurt à 74 ans, emporté par un cancer, affaibli par une vie de plaisir sans modération. On célèbre l'homme cultivé, l'ami fidèle du cinéma, mais on oublie que l'alcool a aussi contribué à l'user. Dans les dîners parisiens, il brillait. Dans le silence, il s'est éteint. Une vie mondaine, éteinte par l'alcool. Léonie Marie-Julie Batia dit Arletty, l'égérie de Marcel Carné, la voix gouailleuse de Hôtel du Nord, était une star comme on n'en fait plus. Mais sa carrière a été brisée nette à la Libération pour ses relations avec un officier allemand. Elle est internée, déchue de ses droits civiques et ostracisée. Derrière la façade forte, elle s'effondre lentement. L'alcool devient son refuge. Avec l'âge, sa santé décline. Elle perd la vue, vit recluse dans son appartement de Paris, coupée du monde. Si elle conserve sa verve jusqu'au bout, son corps, lui, paie le prix de décennies de souffrance et d'excès. Elle meurt en 1992, à 94 ans. Peu de voix s'élèvent pour honorer sa mémoire. Son éclat s'est terni dans l'amertume et l'alcool. Arletty fut un mythe, devenu fantôme. Une icône brisée dans l'indifférence et la solitude.
Coluche, le trublion, l'icône populaire, le clown subversif, a marqué la France des années 70 et 80. Mais derrière le rire, il y avait un homme blessé. Coluche vivait vite, parlait fort, buvait beaucoup. L'alcool, comme la drogue, faisait partie de son quotidien. Après la mort de son ami Patrick Dewaere, il sombre plus profondément encore. Ses addictions le rendent instable, mélancolique, imprévisible. S'il continue à faire rire les foules, il s'abîme en coulisses. En juin 1986, il meurt dans un accident de moto. Officiellement, c'est un drame de la route. Mais beaucoup évoquent son état de santé, son état mental, et sa dépendance à l'alcool. Coluche était trop sensible pour ce monde. L'alcool, loin de l'aider à oublier, l'a enfoncé. Son rire résonne encore. Mais il portait une tristesse que personne n'a vraiment voulu voir. Un clown tombé dans l'ivresse. Bernard Giraudot, comédien élégant et aventurier dans l'âme, a illuminé le cinéma français pendant plusieurs décennies. Ancien marin, il aimait les extrêmes, les voyages, les émotions et l'alcool. Derrière son sourire charmeur, il cache une blessure profonde et une dépendance qu'il tente de maîtriser. Pendant longtemps, il boite en silence, sans que cela entache son image publique. Mais peu à peu, les excès entament sa santé. Il finit par lutter contre un cancer qu'il attribue en partie à son mode de vie passé. Avec courage, il s'exprime sur sa maladie et son combat. Il aurait pu sombrer, mais choisit la résilience. Pourtant, malgré les soins, la maladie gagne. Il s'éteint en 2010, à 63 ans. L'alcool n'a pas été la seule cause, mais il a pesé lourd dans le bilan. Bernard Giraudot laisse derrière lui une œuvre dense, marquée par le charme et la douleur. Une lutte digne face aux démons du passé. Pauline Lafont, fille de Bernadette Lafont, est une étoile filante du cinéma des années 80. Fraîche, libre, provocante, elle impose une personnalité atypique et pleine de vie. Mais sous cette apparente insouciance se cache une grande fragilité. Mal dans sa peau, fuyant la pression du milieu, elle sombre dans des comportements autodestructeurs et l'alcool devient un anesthésiant. En août 1988, elle disparaît mystérieusement. On retrouve son corps 3 mois plus tard au pied d'une falaise, en Lozère. Les circonstances exactes restent floues. Accident ? Suicide ? État d'ébriété ? Les proches évoquent une période de grande confusion mentale. Pauline n'avait que 25 ans. Son histoire bouleverse encore, tant elle incarne une génération perdue, égarée dans un monde trop dur. L'alcool, loin d'être une solution, la conduit à l'abîme. Une jeunesse fulgurante éteinte par l'ivresse. Pierre Clémenti était l'incarnation du cinéma psychédélique des années 70. Acteur magnétique, visage d'ange déchu, il fascinait par son intensité. Mais très vite, il bascule dans un mode de vie marginal, rythmé par l'alcool, la drogue et la rébellion. L'alcool devient pour lui un compagnon quotidien, un moyen de fuir un monde qu'il rejette. Il tourne avec les plus grands, mais sa réputation sulfureuse effraie. Peu à peu, il est mis à l'écart. Il se replie dans des projets alternatifs, loin des projecteurs. Sa santé se dégrade, ses traits changent. L'alcool l'a transformé. Il meurt en 1999 à 57 ans, d'un cancer aggravé par des années d'excès. Pierre Clémenti reste un fantôme du cinéma français, vénéré par quelques initiés, oublié du grand public. Sa fin illustre la fragilité des artistes brûlés par leur propre feu. Un ange noir éteint par l'alcool. Ces stars nous ont émus, impressionnés, parfois fait rire. Mais derrière le talent, il y avait souvent une douleur profonde. L'alcool, loin d'être un simple plaisir, a été pour elle une échappatoire fatale. Dans cette industrie, le succès ne protège pas toujours de la souffrance. Et parfois, la bouteille a le dernier mot.